kembali lagi di Gopal Channel. Selamat sore teman-teman. Jadi kali ini Gopal Channel akan memberi cara memasang per. Jadi banyak rekan-rekan itu yang bertanya di komentar, gimana cara masangnya? Kenapa kok videonya tidak ada cara masangnya? Sebenarnya video yang kemarin itu memang agak rumit ya, jadi pemasangannya itu agak sedikit susah karena keterbatasan saya merekam. Jadi waktu itu memang tidak kena ambil rekaman gitu. Jadi sekarang saya akan memberikan aja ini sebagai contoh aja. Jadi ini anggap aja sebagai contoh yang memang inti di sini sikunya saja yang saya ambil sama sininya. Jadi kalau untuk terusannya ini nanti rekan-rekan sendiri yang meneruskan seperti di video saya sebelumnya. Dan kayu ini sebagai contoh saja juga ya. Jadi di sini cuma saya menyatakan gimana pernya ini bisa bekerja dan menempel di kayu tersebut. Jadi sebelum kita untuk melanjutkan, saya jelaskan dulu. Di sini contoh saja saya menggunakan besi galvanis ukuran 10 ya. Jadi ini ukuran 10. Sebenarnya harus menggunakan ukuran 12. Jadi seperti ini ya. Nah, perbandingannya. Ini perbandingannya ya. Ini bisa dibedakan sendiri. Jadi memang besi 12 ini kuat ya. Kuat, tidak mudah bengkok. Terus ini memang saya selalu untuk gunakan di bagian trap. Kalau untuk besi ukuran 10 ini saya gunakan penunjang di bagian trap. Jadi di sini besi inti untuk trap itu ukuran 12, galvanis ukuran 12. Jadi banyak yang bertanya ukuran berapa kawatnya. Saya menggunakan ukuran 12 untuk bagian trap, untuk penunjangnya ukuran 10, untuk yang lainnya menggunakan kawat biasa ya, yang untuk jemuran, ukuran yang buat jemur baju galvanis yang kecil. Nah, jadi 3 kawat ini yang selalu saya gunakan. Oke, kita langsung saja untuk masang di bagian per ya. Jadi di sini kalau masang per, usahakan di sini siku, sudut. Terus sebelum per ini masuknya kan dari sebelah sini. Ini jangan dilipat dulu. Nah, jadi ini masuk dulu pernya, baru kita lipat ini. Ini untuk sebagai stopper biar nggak geser kanan kiri. Terus untuk berikutnya di bagian kayunya. Jadi di bagian kayunya itu seperti ini nanti posisinya. Jadi di sini sudah saya lubangin ya. Ini sudah saya lubangin. Sini sudah saya lubangin, sini saya lubangin, sini juga. Jadi ada 6 titik yang saya lubangin. Terus untuk menempelkan ke kayunya menggunakan kawat yang kecil tadi ya, yang kecil seperti ini. Bisa menggunakan kawat ini, bisa menggunakan jeruji payung. Untuk lebih kuat jeruji payung, tapi ya keras ya pembentukannya. Jadi dibentuk seperti ini dulu. Seperti ini ya rekan-rekan. Jadi bentuk seperti huruf N. Setelah itu baru kita pasang ke sini. Oke, di sini jangan dikasih press ya. Nah ini yang ini jangan dikasih press ya. Jadi di sini dikasih jarak nih, jarak sedikit karena ini per pasti ke sini. Nah seperti ini ya. Nah kalau sudah sebelahnya sini kita kasih lagi
Kita pasangkan lagi ya. Kita pasang lagi ya. Oke, jadi seperti ini ya. Nah, jadi proses pemasangannya seperti ini. Nah, di bagian sini kalau tidak dikasih kawat tadi yang kita bentuk huruf N tadi, dia akan lari ke sini. Nah, seperti ini. Jadi fungsinya nanti kalau dikasih cuma sebagai stopper sama penyeimbang aja. Jadi ini kita bentuk dulu ya. Nah, seperti ini. Jadi seperti ini ya. Nah, ini sebagai stoppernya. Jadi kalau ada ini nggak bisa narik. Nah, jadi kalau sudah seperti ini, nah cara penggunaannya gini. Nah, ini kan naik, seperti naik. Jadi pemasangannya seperti ini. Jadi ini sebagai contoh ya. Nanti kan di sini ada lagi untuk trapnya. Jadi di sini dikasih. Jadi di sini dikasih lubang, nah seperti ini. Setelah seperti ini selesai, di sini kita kasih lem ya. Hujan ya teman-teman. Jadi di sini dikasih lem, di sini kasih lem, pakai lem Alteco ya, atau lem G, lem Korea. Oke, jadi seperti itu cara pemasangannya. Jadi ini cuma saya bagikan sebagai contoh saja. Sebenarnya ini kecil lagi. Ini sebagai contoh saja. Kawatnya juga seharusnya menggunakan ukuran 12 yang tadi. Ini hanya sebagai contoh. Jadi seperti ini pemasangannya. Ini nanti tinggal melipat ke belakang. Kalau enggak ini dipotong. Nah, ini dipotong ya. Sudah. Jadi kalau di saat trap tersebut tidak digunakan, pernya sendiri bisa kita lepas, jadi istirahat ya. Nah, lepas seperti ini. Tapi kalau nanti mau digunakan tinggal mengkaitkan. Nah, ini tinggal tarik. Nanti pemicunya sudah diinjak, ini turun sendiri. Jadi cukup jelas ya.
Nanti kalau ada kurang lebihnya bisa rekan-rekan komentar. Ini cara pemasangan pernya seperti ini. Oke, terima kasih untuk rekan-rekan. Jangan lupa untuk like, komen, dan share ya. Untuk mendukung terus channel Gopel Channel, dukung dengan cara subscribe ya. Oke, terima kasih. Salam kejaman ya.